အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Good evening, distinguished guests, senior and junior colleagues. Welcome to Pediatric Clinical Session, which will be chaired by me, Professor Neela Luen, and Professor Mei Luen. Before we start our session, let me remind you we have a ceremony at the end of our session, so please stay on the line to attend the ceremony. We have 4 interesting cases to be presented from different universities. And the first presenter is Dr. Yin Myat-tu from Hemato-Oncology Unit, Yangon Children's Hospital, University of Medicine 1. She will present about challenging cases in childhood acute leukemia. So may I invite Dr. Yin Myat-tu to start her presentation. Very good evening to all. Today I would like to present on behalf of our Hemato-Oncology Care Unit, Yangon Children's Hospital. Let me share my slide first. So on behalf of Hemato-Oncology Unit, Yangon Children's Hospital, today I would like to present a challenging case in childhood ALL, early thymic precursor ALL. Before presenting about the case, I would like to talk very shortly about childhood ALL. We all know that childhood ALL is the commonest child malignancy in the world and as well as in Myanmar. In our unit, yearly about 80 to 100 new cases of ALL are seen. In 2020, we have got total 103 new cases. According to the cell surface and immunophenotype, we can classify ALL to B-cell ALL, which was about 80% of the cases, and T-cell ALL about 15 to 20% of the cases. And according to the FAP classification, ALL is classified to L1, L2, and L3. And I would like to talk very shortly about how we usually diagnose ALL in our setting. Regarding about the bone marrow morphology, until 2000 and we can diagnose only acute leukemia, but we couldn't differentiate between ALL and AML. But after 2003, we can diagnose ALL and AML by morphologically. From the start of 2010, we can share the joint care and discussion started with the adult hematologists and pathologists. And bone marrow, regarding about the bone marrow flow cytometry, from the 2010, we can send only the flow cytometry to the Bengal or Singapore, but we could do only very small cases. But from 2016 September, we can start the flow cytometry in Yangon Children's Hospital, and we can locally diagnose the TALL, BALL, acute myeloid leukemia, and APML. From the start of 2017, we can do all the suspected acute leukemia cases, like the T lymphoid marker, B lymphoid marker, myeloid markers, and others. And we still do the discussion between the expertise of the pathologists, hematologists from the locally and the other international countries. But unfortunately, bone marrow cytogenetic and molecular testing, we still need to send to Bengal or India or Singapore. This is my presentation. 11 years old boy from Lepota Hospital. He was presented with a high-grade intermittent fever off and on for 1 month. He also had a loss of weight and loss of appetite, and with a bilateral cervical gland enlargement for 1 month. But he had no bone and joint pain and no bleeding manifestation. On examination, he had
generalized lymph adenopathy and hepatomegaly, and no splenomegaly. So we suspected of the hematological malignancy. So we did the complete blood picture. Complete blood picture show polycythopenia with no abnormal blood cell. Regarding about the biochemical investigation, you can see that very high LDH level with other parameters are within normal limit. And chest ratio, no medial sternum widening, and ultrasound domain regarding apart from the hepatomegaly, no other abnormalities. So we proceed for the bone marrow aspiration. So bone marrow aspiration show that erythropoiesis are depressed with the 5% of cellularity, and myelopoiesis are 5% of cellularity, and lymphopoiesis show mature lymphocyte only. But we did see the blood cell with 75% or heterogeneous blood cell with increased nuclear and cytoplasmic ratio, 1:2, inconspicuous nuclei and variable basophilic cytoplasm. So morphologically, we cannot differentiate, more likely AML, and can differentiate. So this is the bone marrow aspiration flame. Bloods are more likely myeloblasts. So we proceed for the flow cytometry. The mononuclear cell blue cell show expressed on the T cell marker like CD2 and CD5, and stem cell marker with HLA-TR, and then negative for the other T cell markers and B cell marker. The flow cytometry result revealed as increased abnormal population with 50% of the singular population. They are expressed on the T cell marker with cytoplasmic CD3, CD2, and CD5. And then they showed the partial expression of the stem cell marker with CD38 and HLA-TR. And they show the apparent expression of the stem myeloid markers like CD117 and CD50. But these cells are negative to the other T cell marker with CD3, CD1A, CD4, CD8, and B cell markers and myeloid markers. So the flow cytometry findings are compatible with early thymic precursor ALM. Better favoring for the early thymic precursor TALL, positive for the cytoplasmic CD3, CD2, CD5, and then expression of the myeloid markers and stem cell markers, and then negative for the other T cell markers. This slide shows a little bit difference between the ETB-ALL and then high-risk ALL. In the ETB-ALL, we use the more intensive chemo regime than the other high-risk ALL. So we studied him with the prednisolone prephase. On the day 5 of the prednisolone prephase, the child suffered from the lower leg weakness, power 3.5 with upper motor neuron type, and no sensory and urinary bladder incontinence. But his bilateral parotid gland swelling and cervical lymph adenopathy are more prominent. And also we thought of that there is some spinal cord involvement of the malignancy. We tried to do the MRI spy at the time, but unfortunately we couldn't do the MRI at that time. Day blood cells in the peripheral blood stream show more than 1%. So we changed the treatment from the power prednisolone to the more intensive regime like dexamethasone, and continue other 4 drugs chemotherapy in the induction phase like weekly vincristine, and then intrathecal methotrexate, and then the asparaginase, and also the daunorubicin. CSF cytology all throughout the phase show clear. So after the 5-week induction phase, we did the bone marrow remission check, and then the bone marrow remission check, morphologically complete remission, but clinically he had a bilateral cervical lymph adenopathy and parotid gland enlargement are still present. But fortunately, CSF cytology was clear all throughout the induction phase, and the child also improved the lower limb weakness. So we proceed to the CNS prophylaxis week. After the first course of CNS prophylaxis week chemo, the child got resolved bilateral cervical lymph adenopathy and parotid gland enlargement. Now
he is on third course of high-dose methotrexate phase. So I would like to talk very shortly about the early thymine precursor ALM. This ETP-ALM is the distant entity of the T-ALM. So frequencies of the ETP-ALM was varies among the studies, around 10 to 15% of the T-ALM cases. In children, 11 to 16%, but in adult, 10 to 30% of the T-ALM cases. ETP-ALM was characterized by the unique immunophenotypic and genetic profiles. This type was regarding as a high-risk T-ALM subgroup, but ETP-ALM subtype was no specific cytogen, not associated with a specific cytogenetic abnormality, but this type was associated with the many cytokine receptor and REC signaling receptor like NRAS, KRAS, and FLT3 and JAK3, JAK1 mutations. For the diagnosis of the ETP-ALM, it was very challenging to diagnosis because of the presence of the myeloid markers and also the lymphoid markers. It is difficult to distinguish ETP-ALM from the mixed phenotypic acute leukemia. So the definition of the ETP-ALM is based on the immunophenotype of the leukemia cell. So when it's lack of the CD1A and CD8, absence of the less than 5% of the positive cell, and also second one is the absence of weak expression of the CD5, also the positive expression of the one or more stem cell or myeloid markers in the flow cytometry. So ETP-ALMs are very difficult to treat and very challenging to treat. So most of the ETP-ALM cases are associated with the induction failure. And in 2012, this Japan study showed more induction failure is seen in the ETP-ALM compared with the T-ALM group. And also the same result was shown in the COG trial. Also the induction failure morphologically and more MRD level in ETP-ALM than the other non-ETP-ALM. Same result shown in the UK-ALM 2003 trial. Other studies show the ALM Harris 2003 and ALM Harris 11 trials show the complete remission rates in the ETP-ALM was lower than the non-ETP-ALM, and then MRD positivity level was very high in the ETP-ALM group. And most of the ETP-ALM cases are associated with the poor event-free survival. So in Japan study show ETP-ALM group was lower survival rate than the other T-ALM group. This is the China study in 2016 show lower poor event-free survival. And then the rate of the allo-HSCT was significantly higher in the ETP-ALM group, and also the risk of relapse increased in the ETP-ALM and T-ALM group. So this is my take-home message. ETP-ALM is a very distant type of the T-ALM, and ETP-ALM is a very challenging in the diagnosis and treatment. Role of allo-HSCT is very high. Even though our center cannot do the allo-HSCT at the moment, and then also this ETP-ALM group will need the more intensive chemo and supported treatment. Now we got the chemotherapy and supported treatment for the medication was supplied by the Ministry of Health and Sports, and and then other international and then national donor groups. And then also for giving the intensive chemotherapy, we also need the manpower like nurses, and patient ratios is because we all know that less nurses are in our unit. And also regarding giving the chemotherapy, we cannot do the methotrexate level in our center. So we given the high dose, even though we are giving the high dose methotrexate phase without measuring the methotrexate level, so we have to consider any other supported treatment. Thank you for your attention.
Thank you. Thank you, Dr. Jimnetu, for your very informative presentation. And may I invite questions from the audience? So the question and answer box here, Maro, Jama Bamara Shalom to Mamato, Ekain Tiape Yitara Drivare, to introduction of ETPAL. Thanks, Dr. Jimnetu Tava Yitavare. So, Miss Yashi Luyashi, Miru Yabarishe. Question and answer box here, Ma. Yellow web pipit, let hang web pipit. Any question? So if there is no more question, thank you again, Dr. Jimnetu, for your very informative presentation. The second presenter is Dr. Imon Telwin from Medical Unit 1, Jenkins Children's Hospital, University of Medicine 2. She's going to present a case about whether real myths see or not. So may I call Dr. Imon Telwin to start her presentation, please. Good evening, everyone. I'm Dr. Imon Telwin from Medical Unit 1, Jenkins Children's Hospital. Today, I would like to describe some cases with the title of whether real MISC or not. တနစ်သားလောက်ရှိပြီဖြစ်တဲ့ COVID-19 era ချိန်မှာကလေးတွေရဲ့ impact ကအစပိုင်းမှာတော့ကလေးတွေတိတ်မဖြစ်ဘူးဆိုပြီးပြောခဲ့တယ်။နောက်ကျတော့ကလေးတွေဘာလဲဖြစ်တယ်တိတ်မဆိုးဘူးလို့ပြောခဲ့ရကနေပြီးတော့တော်တော်များများစိတ်ပူတဲ့ကလေးတွေမှာလည်းစိုးရတဲ့ case လေးတွေတွေ့လာခဲ့တဲ့ဟာလေးရှိပါတယ်။အဲဒီဟာတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့အခုဒီနေ့ discuss လုပ်မယ့်ကောင်းစဉ်တွေကတော့ multi-system inflammatory syndrome in children လို့ခေါ်တဲ့ MISC case လေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ The first case, 6-year-old girl from East Legon was admitted to our ward on 11 December 2020. It's a referral case from private hospital with the diagnosis of incomplete Kawasaki disease, refractory to immunoglobulin at day 7 of fever. She was initially admitted to private hospital at day 4 of fever with a complaint of high fever and cervical lymphadenitis. On the next day of admission, pediatrician noticed that she had a bilateral non-tuberous conjunctivitis, crabblets, and edema of both band and sole. And also CRP was increased and platelet count was decreased. And echo check was done, which showed normal structural head with no coronary artery dilatation, but upper limit of normal Z4. At the time, their provisional diagnosis was incomplete Kawasaki disease and gave treatment with IV immunoglobulin. Nearly 24 hours after immunoglobulin therapy, fever is still high, and she suffered abdominal pain and diarrhea, so referred to Jenkins Children's Hospital for further management. On admission to our ward, she's irritable, febrile, and crablet and painful cervical lymph node enlargement present. And apart from myoptomegaly, other system examination revealed normal and all the vital signs are stable. So we consider if she had MISC or not. ဒီချိန်မှာ MISC လို့စဉ်းစားလိုက်တဲ့အချိန်မှာကျမတို့သူ့အတွက်ကို COVID-19 infection နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ exposure ရှိမရှိတွေကိုအချိန်ချင်းအလန်ပြန်ပြီးတော့မေးရပါတယ်။မေးတဲ့အခါမှာအစပိုင်းမှာတော့အားလုံးက deny လုပ်တယ်။နောက်ကျတော့ history ပေးတဲ့အချိန်မှာ at the end of the October လောက်ကလွန်ခဲ့တဲ့တစ်လကျော်လောက်ကသူ့အိမ်မှာ COVID-19 suggested symptoms တွေနဲ့လူရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ test မလုပ်ဘဲနဲ့ self isolation ပဲလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ history ရခဲ့ပါတယ်။ investigation အနေနဲ့ကတော့ဒါဒီဘက်က private hospital မှာလုပ်ခဲ့တဲ့ all the infection screen investigations တွေအကုန်ကောင်းတယ်ဒီဘက်ရန်ကင်းရောက်တော့လေကျွန်တော် investigation ဆက်လုပ်တဲ့အချိန်မှာ organ function test တွေကကောင်းတယ် investigation wide မှာတော့သူကစပြီးတော့ initially တက်သေးဟိုကneutrophilia နဲ့ lymphopenia လေးရှိနေရတယ် platelet count မှာလည်း
immunoglobulin treatment မပေးခင်မှာတည်းက mild thrombocytopenia လေးရလာတယ် CRP က high ဖြစ်လာခဲ့တယ်။ရန်ကင်းရောက်လာပြီး treatment ပေးပြီးနောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီparameters လေးတွေကကောင်းသွားခဲ့တယ်ပေါ့နော်။နောက်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်မှာသူ့ကို MIS လို့ suspect ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသူ့ရဲ့ associated တွေ့နိုင်တဲ့ clinical findings လေးတွေများရှိမလားဆိုပြီးတော့ investigation တွေလုပ်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ hypoalbuminemia ရှိနေတယ်။ D-dimer level တွေတက်နေတယ်။ procalcitonin နဲ့ troponin level တွေလည်းတက်နေတာကိုတွေ့ခဲ့ရတယ်။အဲ့အတွက်ကြောင့် nasopharyngeal swab နဲ့ oropharyngeal swab ပြုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ RT-PCR တော့ negative ဖြစ်ပေမဲ့ serology က both IgG ရော IgM ရော positive ဖြစ်နေတာတွေ့ခဲ့ရပါတယ်။အဲ့တော့အစပိုင်းမှာတော့ inflammatory markers တွေလည်း high ဖြစ်နေတယ် sepsis exclude လုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် high dose prostaglandin antibiotics ကိုပေးခဲ့တယ်။နောက်ထပ်သူကအပြင် private hospital မှာ immunoglobulin 1 dose ရပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒါ refractory ဖြစ်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် methylprednisolone ကို high dose အနေနဲ့ treatment 3 ရက်ပေးခဲ့တယ်။ methylprednisolone 3 ရက် treatment ပေးပြီးတဲ့အချိန်မှာတော့ကလေးက vital sign လည်း stable ကျန်တာတွေလည်းကောင်းနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့သူ့ကို discharge လုပ်ပေးခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ aspirin ကတော့ဒါ6 week လောက်နဲ့ပဲပေးမယ်ဆိုပြီးတော့ဖြတ်ခဲ့တယ်။ echo recheck follow up ပါ echo recheck ပြန်လုပ်တဲ့အချိန်မှာလည်းကလေးကအခုထိမှကောင်းနေပါတယ်။ This is the second case. It's a 12 years old girl from Mobi admitted to 11 December 2020 morning with a complaint of high fever was 60 associated with abdominal pain and loose stool. Initially, she was treated as enteral fever at private clinic but no other systemic symptoms and mother denied any suggested history of COVID-19 infection contact. On admission, clinical examination revealed normal apart from high fever and mild hepatomegaly. ဒီကလေးမှလည်းအဲ့တိုင်းပဲ investigation တွေလုပ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာအပြင်မှာလုပ်လာတဲ့ investigation မှာ enteral fever ကို suspect လုပ်စရာ salmonella typhi 1.80 ဖြစ်နေတာလေးတစ်ခုပဲရှိပါတယ်။ admission ဒီမှာကျွန်တော်တို့လုပ်လိုက်တဲ့ investigation တွေမှာတော့ neutropenia ရှိနေတယ် lymphopenia လေးရှိနေတယ် mild thrombocytopenia လေးရှိနေတယ် CRP ကတော့ so high ဖြစ်နေပါတယ်အဲ့တော့ enteral septicemia လားဆိုပြီးတော့သူ initial treatment ပေးခဲ့တယ်။အဲ့ဒီညနေမှာပဲကလေးက bilateral non-purulent conjunctivitis လေးရလာပြီးတော့close monitor လုပ်နေရတဲ့ blood pressure တဖြည်းဖြည်းကျလာတယ်။ NS bolus ထိုးကြည့်ရ response ဖြစ်တဲ့ကြောင့် inotrope infusion တင်ခဲ့ရပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ case ကိုပြန်ပြီးစဉ်းစားတဲ့အချိန်မှာ high fever နဲ့ GI symptom 6 ရက်ရှိနေပြီ။ bilateral non-purulent conjunctivitis လေးတွေလည်းရှိနေတယ်။ blood pressure ကျတယ်။ very high CRP နဲ့ neutropenia နဲ့ lymphopenia ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့် MIS လားဆိုပြီးတော့စဉ်းစားခဲ့ပြီးတော့သူ့ကိုလည်း COVID-19 contact history ပြန်ပြီးတော့မေးကြည့်တဲ့အချိန်မှာအမေရောဒီကလေးလေးရောလွန်ခဲ့တဲ့4 ပတ်လောက်က anosmia နဲ့ cough လေးရခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ test မလုပ်ခဲ့ဘူးသူတို့နဲ့ exposure ရှိထားတဲ့သူတို့ another family members တယောက်ကတော့လွန်ခဲ့တဲ့2 ပတ်လောက်က test positive ဖြစ်ထားတယ်ဆိုတဲ့ history အဲ့ကြမှာပြန်ရပါတယ်ဒီကလေးကိုလည်း nasopharyngeal နဲ့ oropharyngeal swab ပေးယူပြီးစစ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာ PCR negative နဲ့ serology ကတော့ IgG positive ထွက်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကတော့ initial investigation တွေလုပ်ထားတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူ့မှာလည်း hypoalbuminemia လေးရှိတယ်နောက် serially ပြန်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာလည်းသူ investigation တွေကဒီတိုင်းပဲသူ့မှာလည်း D-dimer တွေတက်တယ် troponin တွေတက်တာတွေ့ခဲ့ရတယ် the same ပဲဒီကလေးလေးကို antibiotics ပေးတယ်နောက်တစ်ခါတော့သူက shock နဲ့ present လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ methylprednisolone ရော immunoglobulin ရောတန်းပြီးတော့ပေးခဲ့တယ် inotrope infusion ကို total 50 hours လောက်ထိလုပ်ခဲ့ပါတယ်သူ့ echo check လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာသူ treatment ပေးပြီးတဲ့အချိန် echo check လုပ်လိုက်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာတော့ structurally normal heart ပဲမဲ့ coronary artery dilatation လေးရှိတာကိုတွေ့ခဲ့ရတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့် aspirin ကို6လပေးဖို့ plan လုပ်ထားပြီးတော့ treatment စပေးခဲ့တယ်နောက်ပိုင်းမှာလည်းအခုနောက်ဆုံး20ရက်နေ့အထိကျွန်တော်တို့ခေါ်ပြီးတော့ echo recheck ပြန်လုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့ mild coronary artery dilatation လေးရှိနေသေးတယ် still လည်းသူက follow up မှာပဲရှိနေပါသေးတယ်ဒီ case လေးပြောပြီးတော့အရာချင်းကကျမတို့ဒီဇင်ဘာလဆန်းကနေပြီးတော့ဒီ January လလယ်လောက်ထိပေါ့နော်ရန်ကုန်မှာ COVID-19 second wave peak ဖြစ်တဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့4 to 8 week လောက်အတွင်းမှာကျမတို့ medical unit 1တခုတည်းကိုပဲ suspected MIS case နဲ့တက်ခဲ့တဲ့ patient 9 ယောက်လောက်ရှိပါတယ်အခုလက်ရှိလည်းနောက်ပိုင်းမှာ ward ထဲမှာတက်နေတဲ့လူသား2 ယောက်လောက်ရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒီ case တွေအကုန်လုံးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် age range ကတစ်နှစ်ခွဲကနေပြီးတော့12နှစ်လောက်ကြားမှာရှိတယ် average age ကတော့7 years ပါဒီကလေးတွေအကုန်လုံးမှာhigh fever နဲ့ present လုပ်တယ် admission တက်တဲ့အချိန်မှာ within day 4 to day 6 of fever အတွင်းမှာရှိတယ် bilateral non-purulent conjunctivitis ကကလေးတိုင်းမှာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးတိုင်းမှာဆိုပဲ admission မှာရှိတာဖြစ်နိုင်တယ်လို့ခါလီဆိုင်ဆေးရုံရောက်ပြီးမှကျမတို့နောက်ရက် round တော့မှတွေ့တာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်9 ယောက်မှာ9 ယောက်က GI symptom ရှိတယ်
skin rash lady history ပေးတယ် skin rash က especially at the height of fever မှာဖျားတက်တဲ့အချိန်မှာ rash လေးတွေပေါ်လာတယ်ပြီးရင်ပြန်ပြောက်သွားတာမျိုးနဲ့လာတယ် freckles လေးတွေရှိတယ် cervical lymphadenitis လေးတွေနဲ့လာတတ်ပါတယ်ဒီခုထိမှာတော့လာတဲ့ကလေးတွေမှာတယောက်မှ respiratory symptom မပြောပါဘူး နောက်ဒီကလေးတွေကို admission တင်ထားပြီးတော့ကျမတို့ close monitoring လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ gradually blood pressure ကျလာတဲ့ကလေး3ယောက်ကိုတွေ့ခဲ့ပါတယ်အဲ့ကလေးတွေက inotrope infusion လုပ်ခဲ့တယ် every 3 to 5 days လောက်ထိတင်ခဲ့ရတယ် echo check လုပ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာလည်းအဲ့ကလေးတွေမှာ left ventricular dysfunction အကုန်လုံးမှာရှိပြီးတော့ဒီ3ယောက်ထဲက2ယောက်မှာတော့ coronary artery dilatation ရှိတာကိုတွေ့ခဲ့ရပါတယ်ဒါကတော့နောက်နိုင်ငံတွေကသူတို့ study review လုပ်ထားတဲ့ဟာတစ်ခုမှာပေါ့နော်သူတို့မှာလည်းဒီ MIS-C suspect ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေမှာတွေ့ရတဲ့ symptoms တွေမှာကျမတို့မှာတွေ့ရသလိုပဲ fever ရှိတယ် left ventricular dysfunction 100% ရှိတယ် conjunctivitis လေးတွေ crepitus လေးတွေများတယ် lymphadenitis တွေရှိတယ် rash တွေရှိတယ်ပေါ့နော်သူတို့မှာတော့ respiratory symptom 34% လောက်တွေ့ရဆိုပေမဲ့ကျမတို့မှာတော့ respiratory symptom မတွေ့ခဲ့ပါဘူး clinical ပြီးတဲ့အခါမှာ investigation မှာကြည့်လိုက်တော့ရင်လည်းအလွယ်တကူလုပ်လို့ရတယ် blood for CP မှာဟော neutropenia with lymphopenia less than 1 ရှိပါတယ် thrombocytopenia ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ thrombocytopenia ကတော့တွေ့တဲ့အခုထိတွေ့တဲ့စီမှာ mild to moderate thrombocytopenia ပါပဲဒါပေမဲ့ CRP level ကတော့ very high ပါနောက်တစ်ခုကတော့ high level တော့ D dimer ရှိတယ် LDH တွေတက်တယ် ferritin တက်တယ်နော်ဒီ case ကျွန်တော်တို့တွေ့ခဲ့တဲ့ case တွေမှာဆိုရင် D dimer level တွေက3000ကျော်4000ကျော်အထိတက်တယ်ဒါပေမဲ့ကလေးတွေမှာ clinically bleeding လည်းမရှိဘူးဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့စောင့်ကြည့်တယ် treatment ကို responding လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာပဲဒီ dimer level ကသူပြန်ကျသွားတာကိုတွေ့ခဲ့ရတယ် low albumin level နဲ့ low serum sodium level လေးတွေလည်းတွေ့ရပါတယ်နောက်တစ်ခါ diagnostic criteria အတွက်မဖြစ်မနေလိုတဲ့ COVID-19 infection ရဲ့ evidence ကိုလိုက်ရှာတဲ့စီမှာအရင်ဆုံး history ပေါ့နော် history မေးတဲ့စီမှာ contact history က initially မှာ all the case က deny မှာပဲသူတို့စိတ်ထဲမှာ COVID-19 infection နဲ့ပတ်သက်တယ်လို့ပြောလိုက်မိရင်ဖြစ်ထားမှုတယ်လို့ပြောလိုက်မိလို့ရှိရင်တခုခုသူတို့ကိုပြောမှဆိုးတယ်ကြောက်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်အကုန်လုံးက deny လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းသူတို့တေချာရှင်းပြရတယ်ဒီကလေးရဲ့ယောဂကျမတို့ကဒီလို suspect ဖြစ်တာအဲ့တော့ဒီဟာ treatment ဒီလိုဆက်သွားဖို့လိုတယ်ဒါတော့မဖြစ်မနေသိဖို့လိုလို့ပါလို့ပြောလိုက်တဲ့အချိန်ကြတော့မှပဲအကုန်လုံးမှာ history ဖွင့်ပြောတာဖြစ်ပါတယ်နောက် evidence အနေနဲ့ကတော့ RT-PCR positive ဖြစ်တဲ့ကလေးကတစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်ကျန်တာတွေကတော့ serology positive ပါဒါကတော့ MIS-C ကလေးတွေမှာပေါ့နော် MIS-C define လုပ်ဖို့အတွက် WHO ကထုတ်ထားတဲ့ case definition မှာ all 6 criteria ရှိတယ် age က0 to 19 years fever more than or equal 3 days နဲ့အောက်က clinical signs တွေပေါ့နော် clinical signs တွေကနှစ်ခုဆိုရရှိမှာကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့် mucocutaneous manifestation တွေဖြစ်တဲ့ rash တွေ bilateral non-virulent conjunctivitis တွေ crepitus တွေတွေ့တယ်နောက်က hypotension or shock ပေါ့နော်နောက် cardiac dysfunction တွေရှိတာ coagulopathy တွေရှိသလားနောက် GI symptoms တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီတွေကနှစ်ခုရှိလို့ရှိရင် clinical sign ရှိတယ်လို့ပြောမယ်နောက်တစ်ခုက investigation မှာကတော့တခြား inflammatory markers တွေပေါ့ CRP တို့ ESR တို့ procalcitonin တို့တက်တယ်အဲ့လိုမျိုးinflammatory markers တွေတက်သလားနောက်တစ်ခုကတော့တခြားဒီ inflammation နေ sepsis တွေမဟုတ်ဘူးဆိုတာမျိုး exclude လုပ်ပြီးသားဖြစ်ရမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ SARS-CoV-2 infection ရဲ့ evidence ပေါ့အခုနလို PCR positive ဖြစ်မလား serology positive ဖြစ်မလားအဲ့လိုမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့နောက်ဆို event contact ပေါ့နော် exposure ရှိတယ်ဆိုရင်ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒါကတော့အခုတွေ့တဲ့ MIS-C နဲ့တခြားမှားနိုင်တဲ့ common differentials တွေပေါ့နော်အရင်တော့ဒီလို clinical findings လေးတွေလာရင်ကျမတို့ကလေးတွေမှာတော့ common ဖြစ်တာ Kawasaki ပေါ့ဒါပေမဲ့ Kawasaki နဲ့မတူတာတော့ Kawasaki ကလေးတွေကများသောအားဖြင့်ငယ်တယ်နောက်တစ်ခုကသူတို့မှာ GI symptom သိပ်ပြီးမတွေ့ရတတ်ပါဘူးအခုဒီ MIS-C မှာတော့များသော average age က school going age လိုမျိုးတွေမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုက GI symptom တွေ very common ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါကျ investigate toxic shock ပေါ့နော်များသောအားဖြင့် shock toxic shock လိုဟာမျိုးကြတော့ sepsis ကိုတွေ့ရတာများတာကလေးအသေးလေးတွေမှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တာများတယ်သူတို့မှာတော့ GI symptom တွေရှိတတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာအဲ့လို rash တွေတွေ့တာ mucocutaneous manifestation တွေတော့ commonly သိပ်မတွေ့ရတတ်ဘူးပေါ့နော် investigation မှာလည်းသူ Kawasaki နဲ့အဓိကမှားနိုင်တဲ့ Kawasaki နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် Kawasaki က leukocytosis တွေ thrombocytosis တွေတွေ့ရတဲ့အချိန်မှာ MIS-C ကတော့WBC ကောက်မှာ lymphopenia လိုမျိုးရှိတယ် thrombocytopenia လိုမျိုးရှိတယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့ CRP နဲ့ ESR level က very high မှာecho မှာတော့ Kawasaki လိုဟာမျိုးဆို coronary artery abnormalities တွေ့ရတာများပေမဲ့ MIS-C မှာတော့အဓိက left ventricular dysfunction တွေ့တာများပါတယ် shock ရတဲ့ကလေးတွေမှာပဲ coronary artery dilatation တွေ့ရတာများပြီးတခြားကလေးမှာဆိုတော့ left ventricular dysfunction ဆို pericarditis တို့ pericardial effusion တို့တွေ့ရတာများပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီထဲမှာမပါဘဲနဲ့ကျမတို့နိုင်ငံအတွက်ဆိုတော့အရေးကြီးတာ dengue ပေါ့ high fever 4ရက်5ရက်နဲ့လာတယ် GI symptom လေးရှိတယ်ဖျားတဲ့ rash လေးပေါ်တယ် clinically စမ်းကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ liver လေးကြီးနေတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ dengue နေနဲ့လည်းမှားနိုင်ပါတယ်
MIC case တွေမှာကျွန်တော်တို့အခု web ထဲတွေ့ခဲ့တဲ့ experience အရာတော့ treatment က immunoglobulin အလုံးနဲ့ကောင်းသွားတဲ့ကလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်။နောက်တစ်ခါ immunoglobulin နဲ့ methylprednisolone နှစ်ခုတွဲပေးရတဲ့ကလေး၄ယောက်ရှိပါတယ်။နှစ်ခုတွဲပေးရဆိုတော့တစ်ယောက်ကတော့ immunoglobulin ကို refractory ဖြစ်လို့ methylprednisolone လိုက်ပေးရတာပါ။ကျန်တဲ့ကလေးတွေကတော့ shock ရလို့ကိုနှစ်ခုလုံးတွဲပေးရတာပါ။နောက်တစ်ခါတော့ methylprednisolone အလုံးနဲ့ကောင်းသွားတဲ့ကလေး2ယောက်ရှိပါတယ်။သူတို့ရဲ့ average duration of hospitalization ကတော့တစ်ပတ်လောက်ပါပဲ။ဒါပေမဲ့ကလေးတစ်ယောက်မှာတော့ကောင်းပြီးတဲ့နောက်မှာ persistent bradycardia ကျန်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဆေးရုံမှာ2ပတ်ကျော်တဲ့အထိကိုထားရပါတယ်။သူကအိတ်သွားတဲ့အချိန်ဆို heart rate က40လောက်အထိကိုကျသွားတော့ကျွန်တော်တို့ close monitoring နဲ့ထားခဲ့ရတာရှိပါတယ်။အခုထိမှာတော့ဒီကလေးတွေအားလုံးမှာ outcome ကကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ long term follow up တော့ဆက်ကြည့်ရအောင်ပါပေါ့နော်။သူ့ရဲ့အခြေအနေကိုအသေးစိတ်မသိသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အနည်းဆုံးတော့ at least 6 months လောက်ထိတော့ follow up ခေါ်နေပါသေးတယ်။ဒါကတော့ American College of Rheumatology ကထုတ်ထားတဲ့ guideline ပါအခုလက်ရှိလဲကျမတို့ခုနကလေးတွေကို treatment ဘာပေးမလဲ immunoglobulin ပေးမလား steroid ပေးမလားဘယ်လို treatment သွားမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျမတို့အခု management ကိုဒီ guideline ကနေယူပြီးတော့သုံးထားတာပါနောက်လို့ MIC လို့ထင်တယ်ဆိုရင်ကျမတို့ shock ရလားမရသလားနဲ့စဉ်းစားခဲ့တယ် shock ရခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ immunoglobulin plus methylprednisolone ပေါ့နော်မရဘူးဆိုရင်တော့လည်း immunoglobulin က first line ဆိုပေမဲ့ကျမတို့စီမှာတော့အဲ့ကြိုင် immunoglobulin financial problem ကြောင့် methylprednisolone first line ပေးရတဲ့ဟာမျိုးလေးလည်းရှိပါတယ်ဒီနေ့ဒီ case လေးကိုတင်ပြခြင်းကတော့GPCR တွေဆရာမတွေလည်းအပြင်မှာတွေ့ရနိုင်တယ်ကလေးတွေဒီလိုလာတယ်ဖျားတယ်ပေါ့နော် GI symptom လေးနဲ့ကိုယ်ရှိကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာကောင်းတယ်ဒန်ကင်းနဲ့မှားနိုင်တယ်အဲ့ဒီအချိန်ကြလို့ရှိရင်ဘာတွေကြည့်ဖို့လိုမလဲပြောဖို့လိုမလဲနောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ MIC case တွေမှာလိုက်ကြည့်လိုက်တဲ့ချိန်မှာလည်းအနောက်နိုင်ငံတွေကအရင်က case report တွေတက်နေတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ဒီအရှေ့ဘက်တွေမှာအရင်လည်းမရှိတဲ့အခါကျတော့ဒီဟာလေးကိုကျမတို့ရဲ့ experience လေးကို share လုပ်ပေးတာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်Thank you, Dr. Imotelin, for very informative and interesting presentation. We have some questions, but according to the time limitation, I would like to read two questions. One is from the Dr. Joe Win. To ba meet hale solution the MIDC clinical criteria ကိုမေးထားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဖြေထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ် Now anonymous ဆိုတာတော့ any rule of thrombolysis in these cases တဲ့အဲ့ဒါလေးတော်တော် email ဖြေပေးပါအောင်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါအမမေးထားတဲ့ဆရာလားဆရာမလားမသိနော် thank you ပါဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာခုနကပြောခဲ့သလိုပေါ့နော်ကလေးတွေလူကြီးနဲ့ကွာတာပေါ့လူကြီးမှာတော့လေဒီတိုင်းမှာတွေတက်တယ်ဆိုရင်ကျမတို့တန်းပြီးတော့တော်တော်များများပါပေါ့နော်လူကြီး experience မှာ enoxaparin တွေပေးတာတွေ့တယ်ကျမတို့ဒီမှာတော့ကလေးတွေမှာဟုတ်ပါတယ်ဒီတိုင်းမှာ level တွေတက်တယ်4000 5000လောက်ထိကိုတက်တာမျိုးတွေရှိတယ်ကျမတို့ဒီမှာတော့ treatment မပေးခဲ့ဘူးပေါ့နော်တကယ်တော့ခုနကျမပြောတဲ့ American College of Rheumatology guideline မှာလည်းသူ့ guideline မှာလည်း antiplatelet အပြင် anticoagulation therapy ပေးမလားဆိုတဲ့စဉ်းစားတဲ့အချက်လေးတွေပါပါတယ်ဥပမာ documented thrombosis တွေရှိနေတယ် ejection fraction တွေအရင်ကျနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့မဖြစ်မနေပေးရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပေးဖို့စဉ်းစားလိုက်တဲ့အခါမှာ anticoagulant therapy မှာကလေးမှာအဲ့ဆိုရင် low molecular weight heparin ပေါ့ enoxaparin ပေးမလား and fractionated heparin ပေးမလားပေါ့နော်low molecular weight heparin ပေးမယ်ဆိုတော့ half life လည်းရှိတယ် monitor လုပ်ဖို့ဆိုလဲကျမတို့က anti factor 10A level လိုမျိုးတွေစစ်ရမယ်ပေါ့နော်အဲကြတော့ဒီမှာနောက်ကနေ monitor လိုက်လုပ်ဖို့လည်းအဆင်မပြေတဲ့ခါကျတော့ဒါတော့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နောက်က unfractionated heparin ပေးမလားသူက short half life လည်းရှိတော့နောက်က monitor လုပ်မယ်ဆိုလဲ APTT level ပဲဆိုတော့ကျမတို့ monitor လုပ်နိုင်တယ်ပေးမယ်ဆိုရင်တော့ပေးလို့ရပြီပဲ clinically ကြည့်ပြီးတော့ပဲကျမတို့မပေးဘဲနဲ့စောင့်ကြည့်ခဲ့ပါတယ်နောက်တခြားreview တွေလိုက်ဖက်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းတို့မှလည်းကလေးတွေပါလည်းဒီတိုင်းမှာ level တက်တယ်တချို့ review တွေဆို6000 9000လောက်ထိတက်တာတော့မှပဲ clinically symptoms ပြလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုတော့မှပဲပေးတာမျိုးတွေ့ကြပါရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒေါက်တာအီမောနောက်တစ်ခု question ရှိပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ time limitation ရ2မိနစ်ကျော်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်အောက်ကနေပြီးတော့ပဲ answer ကိုပြန်ပြီး write down လုပ်ပြီးတော့ဖြေပေးမှာဖြစ်ပါတယ် so thank you very much Dr. Imon Telwin and may I hand it over to my colleague Professor Mei Luan for that presentation so I'm the Dr. Mei Luan. So I would like to call the third speaker and the Dr. Nimya Sui. She got a clinical fellow training at the GI and the NUH in 1-year training, and so she will present a case infantile onset of the inflammatory bowel disease. Dr. Nimya Sui, please.
Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ကျွန်မကတော့ Tree and Many Teaching Hospital ကဒေါက်တာနေမြဆွေဖြစ်ပါတယ်။ယနေ့ present လုပ်မဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ Infantile Onset Inflammatory Bowel Disease ဖြစ်ပါတယ်။ June 2020မှာတော့20 months old girl ကို refer လုပ်လိုက်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ loose motion with bloody stools for 3 months duration နဲ့ mark ပဲလာနေပါ။ history ကို review လုပ်တဲ့အခါမှာတော့သူ့ရဲ့အသက်6လကနေရနေပြီးတော့ loose motion with bloody stools off and on ရှိနေတာတွေ့ရပါတယ်။တရားမှာတော့ 2 to 4 stools per day သွားတယ်။ mixed with blood and mucus ရှိတယ်။ small volume diarrhea ရှိတယ်။ Bristol stool type 6 ပါ။သူ့မှာတော့ dominant pain နဲ့တော့ association မရှိပါဘူး။ During attacks or diarrhea မှာဆိုရင်တော့ constitutional abscess မရှိပါဘူး။တခါတည်းမှာတော့ symptoms free ဖြစ်ပါတယ်။ reduced appetite ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကလေးက not growing well ဖြစ်ပါတယ်။ဒီ illness အစမှာဆိုရင်တော့ bloody stool အတွက်သူတို့ various antibiotics နဲ့ drugs တွေနဲ့ treated လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ improvement မရှိပါဘူး။ non invasive investigations တွေလည်းလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ MEGA scan အပါအဝင်များသောအားဖြင့်ကတော့ negative ပါ။ဒါကြောင့်မို့လို့ definitive diagnosis မရခဲ့ပါဘူး။ဒါကြောင့်သူအသက်8လမှာတော့သူတို့ဘန်ကောက်ကိုသွားခဲ့ပါတယ်။အဲ့မှာတော့ further full investigations လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ except endoscopy ပါ။အဲ့မှာတော့ infectious enteritis with iron deficiency anemia အနေနဲ့ treated လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ antibiotics နဲ့ probiotics တွေပေးခဲ့ပါတယ်။ some reasons ကြောင့်မို့လို့ follow up loss ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါကတော့ Bangkok Hospital မှာစစ်ခဲ့တဲ့ investigations တွေပါ complete blood count မှာဆိုရင်တော့ hemoglobin က 7.9 နဲ့ကျနေတာတွေ့ရပါတယ်။ platelet count မှာလည်းတက်ပါတယ်။ inflammatory markers အနေနဲ့ဆိုရင် ESR CRP လည်းတက်နေတာတွေ့ရပါတယ်။ albumin ကတော့ lower than the normal range ဖြစ်ပါတယ်။ fecal care protecting level တော့မစစ်ထားပါဘူး။ liver function test ကလည်း normal ပါပဲ။ infection screen ကလည်း negative ပါပဲ။ ultrasound နဲ့ baby enema ကတော့ no abnormality detected ပါ။အဲ့ကနေပြန်လာပြီးနောက်ပိုင်းမှာ6လလောက်ထိကိုသူ GI symptoms free ဖြစ်နေတာတွေ့ရပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူ့အသက်15လမှာတော့ left knee joint swelling ပေါ်လာတယ်။ဒါပေမဲ့ resolve spontaneously ဖြစ်ပါတယ်။ other extra intestinal manifestations တွေလည်းမရှိပါဘူး။ family history of inflammatory bowel disease လည်းမရှိပါဘူး။သူ့မှာဆိုရင်လည်း food allergic history လည်းမရှိပါဘူး။ exclusive breastfeeding တော့သူ့သက်4လထိပေးခဲ့ပါတယ်။အမေကဒီ swine formula ကိုတော့ 1 week try လုပ်ကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ no improvement ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ breastfeeding ကိုပဲဆက်ပေးခဲ့ပါတယ်physical examination မှာဆိုရင်တော့ကလေးက mark ပဲလာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ jaundice မရှိပါဘူး weight for age ကတော့ between 3rd and 15 percentile ဖြစ်တယ် weight height for age က less than 3rd percentile နဲ့ weight for height ကတော့ medium ပါ heart length ကတော့ no abnormality detected ဖြစ်ပါတယ် abdomen soft and tender ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်မှာတော့ differential diagnosis ကို inflammatory bowel disease most probably ulcerative colitis allergic colitis နဲ့ infectious colitis တို့ကိုစဉ်းစားခဲ့ပါတယ်ဒီ chronic bloody diarrhea ကို workup လုပ်ခွင့်အတွက် investigations တွေလုပ်ခဲ့ပါတယ်liver function test renal function test coagulation profile က normal ပါပဲ infection screen ကလည်း negative ပါserial complete blood count လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင် on admission မှာ hemoglobin 4.4 gram per cent ထိကျတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ pack cell transfusion လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ platelet count ကလည်း persistently raised ဖြစ်နေတာတွေ့ရပါတယ်။ serial inflammatory markers တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း CRP ESR persistently elevated ဖြစ်နေတာတွေ့ရပါတယ်။ total and differential proteins မှာဆိုရင်တော့ albumin က lower than the normal range ဖြစ်လာပါတယ်။ tubercular screening လုပ်တဲ့အခါမှာလည်း negative ပါဒါပေမဲ့ chest x-ray မှာတော့ pneumonia detected ဖြစ်ပါတယ် ultrasound ကတော့ no abnormal findings ပါ stool test လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင် stool for gastrointestinal panel မှာ enteropathogenic E. coli detected ဖြစ်ပါတယ် fecal care protecting မှာလည်း 2900 ကျော်အထိ elevated ဖြစ်တာတွေ့ရပါတယ်အဲ့မှာတော့ impression က inflammatory bowel disease most probably ulcerative colitis with isolated enteropathogenic E. coli infection with pneumonia ပါ intravenous antibiotics ကို 2 weeks ပေးခဲ့ပါတယ် infection control ရတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ endoscopy ကို request လုပ်ခဲ့ပါတယ် gastroenterology department management hospital မှာတော့ 2nd July မှာ anesthesiologist ရဲ့အကူအညီနဲ့ကလေးကို colonoscopy ကြည့်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးကအရန်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ pediatric colonoscope အစား OGT scope ကိုသုံးပြီးတော့ colonoscope ကြည့်ခဲ့ပါတယ်ဒါကတော့ colonoscopy ရဲ့ findings ပါ pseudopolyps တွေတွေ့ရပါတယ် multiple ulcerations တွေလည်းတွေ့ရပါတယ်ဒါကတော့ superficial ulcers တွေကိုပြထားတာပါ
ဒီ multiple superficial ulcers တွေ rectum ကနေစပြီးတော့ဒီ splenic flexure အကျော်အထိတွေ့ရပါတယ်ဒီဒါအပြင် multiple ulcer ရော pseudo polyps တွေရော mid transfer colon ထိတွေ့ရပါတယ်ဒီ case တွေမှာဆိုရင်တော့ extent of the disease ကိုသိဖို့ရန်အတွက် full colonoscopy လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကလေးမှာတော့ကျမတို့ mid transfer colon ထိပဲလုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်အားကြောင့်လဲဆိုတော့ risk of perforation ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပါendoscopy ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင် ulcerative colitis endoscopic index of severity ကိုကြည့်လို့ရပါတယ် UCEIS score လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့မှာ vascular pattern မှာဆိုရင်တော့ complete obliteration ဖြစ်နေတာတွေ့ရတယ် bleeding မှာဆိုရင် mucosal bleeding type ရှိပါတယ်နောက် erosions and ulcer မှာဆိုတော့ deep ulcers တွေရှိပါတယ်အဲကြောင့်မလို့ UCEIS score မှာဆိုရင်တော့ 6/8 ဖြစ်ပါတယ် moderate ဖြစ်ပါတယ်Montreal classification နဲ့ဒီ extent of ulcerative colitis ကိုကြည့်နိုင်ပါတယ်ဒီကလေးမှာဆိုရင်တော့ splenic flexure အကျော်အထိ involve ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ extensive or pan colitis ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ endoscopic diagnosis မှာဆိုရင်တော့ moderate ulcerative colitis UCEIS score 6/8 and pan colitis ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ histopathological photo လေးပါcryptitis နဲ့ crypt distortions တွေတွေ့ရပါတယ်။နောက်ဒါအပြင် intraepithelial neutrophil infiltrates တွေလည်းတွေ့ရပါတယ်။ histopathological remark မှာတော့ chronic active colitis descending colon consistent with active ulcerative colitis ဖြစ်ပါတယ်။ဒီ ulcerative colitis ကို diagnosis လုပ်တဲ့အခါ severity assessment လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ different scoring system ရှိပါတယ်။အဲဒီကတော့ endoscopic scoring system, histological scoring system, clinical နဲ့ combined scoring system တွေသုံးနိုင်ပါတယ်။ဒါကတော့ different scoring system တွေကိုပြထားတာပါ။ endoscopic scoring system မှာဆိုရင်ခုနပြောခဲ့တဲ့ UCEIS score သုံးလို့ရတယ်။ဒါပြင် modified Beddoes score သုံးလို့ရပါတယ်။ clinical scoring system မှာဆိုတော့ pediatric ulcerative colitis activity index Pukine score သုံးနိုင်ပါတယ်ဒါပြင် true left and width classification လည်းသုံးနိုင်ပါတယ်combined scoring system မှာဆိုတော့ Mayo score ဒါကတော့ဒီ endoscopic နဲ့ clinical scores တွေကိုပေါင်းထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဒီ clinical scoring system တစ်ခုဖြစ်တဲ့ Pukine score ကိုပြောချင်ပါတယ်ဒီကလေးမှာဆိုရင်တော့သူမှာ abdominal pain မရှိပါဘူး rectal bleeding ကလည်း small amount ပဲရှိတယ် stool consistency ကလည်း partially formed ဖြစ်တယ်တစ်ရက်မှာဆိုရင်လည်းသူက3 to 5 times per 24 hour ဖြစ်တယ် nocturnal stool ရှိတယ်နောက် occasional limitation of activity ရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ activity index မှာဆိုတော့ moderate disease activity ဖြစ်ပါတယ် diagnosis ကို confirmed လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ treatment မပေးခင် treatment မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က immunosuppressive drugs တွေပေးရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ treatment မပေးခင်မှာဆိုရင် infection ကို exclude လုပ်ခွင့်ရအတွက်အရင်ရေးကြီးပါတယ်အထူးသဖြင့် tuberculosis infection မှာဒီကလေးမှာဆိုရင် previous chest x-ray မှာ pneumonia ထွက်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ chest x-ray recheck ရိုက်ခဲ့ပါတယ်ဒါအပြင် anti-HBs antibody titer ကိုလည်း check လုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့မှာ level က less than 10 ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ booster dose ပေးခဲ့ပါတယ်treatment မှာတော့ prednisolone 1 mg per kg per day for 1 week and table over 1 week ပေးခဲ့ပါတယ်။ Mesalazine ကိုတော့ 56 mg per kg per day နဲ့စခဲ့ပါတယ်။ Foliacid နဲ့ dietary modification တွေလည်းပေးခဲ့ပါတယ်။ဒီကလေးကို remission မရခင်အထိကို1 to 2 weekly follow up ခေါ်ခဲ့ပါတယ်။ COVID ကာလဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ September ကလေးကဒီမှာ phone and video call နဲ့ပဲ follow up ကြည့်ခဲ့ပါတယ်။ဒါကတော့ disease severity assessment and treatment ကိုပြထားတဲ့ဇာတ်လေးပါဒီထဲမှာ Pukine and disease activity ပါပါတယ် hemoglobin platelet count and inflammatory markers တွေပါတယ် albumin ပါတယ်နောက် treatment ကိုရှင်းပြထားတဲ့ဇာတ်လေးဖြစ်ပါတယ် Mesalazine ရဲ့သူ့ရဲ့ action က2 to 6 weeks တာမှာလာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ prednisone ကိုကျွန်တော်တို့2 weeks နောက်ပိုင်းမှာရပ်နိုင်မှုစူးစမ်းခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ activity ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာတက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ပြန်စပေးခဲ့ရပါတယ်နောက်သူရဲ့ဒီ Pukine and disease activity ကတောက်လျှောက် mild disease activity ဖြစ်ပါတယ် inflammatory markers တွေကလည်းလျော့လာပေမဲ့ stay elevated ဖြစ်နေသေးပါပဲဒါကြောင့်မို့ prednisolone ကိုလျှော့လို့မရဘဲနဲ့ low dose နဲ့ပဲဆက်ပေးနေကြရပါတယ်ဒီဇင်ဘာ1ရက်နေ့မှာတော့ Mesalazine ကို85 mg per kg per day နဲ့dose ကို increase လုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ clinical remission စရပါတယ်ဒီဇင်ဘာလကုန်မှာတော့ prednisolone ရပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်အခု January 15 ရက်မှာတော့ clinical ရော biochemical remission ရောရလာပါပြီဒါကတော့ current condition ပါဒီပုံလေးကတော့ preventive permission နဲ့ကလေးရဲ့ပုံပါအခုဆိုရင်တော့သူ2နှစ်နဲ့3လရှိပါပြီ treatment ပေးပြီးတော့6လနေမှာ remission ရခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အခုဆိုတော့ clinical ရော biochemical remission ရောရနေပါပြီလက်တလုံး Mesalazineကို85 mg per kg per day နဲ့တောက်နေရဖြစ်ပါတယ်
ဒီ case လေးကိုတင်ရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ pediatric ulcerative colitis က prevalence က USA မှာဆိုရင်တသိန်းရှိရတဲ့မှာ35ယောက်ကနေ100ရှိprevalence ရှိရဆိုရင်အဲ့ဟာရဲ့ 1% လောက်ကပဲ infants တွေမှာဖြစ်တာတွေ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ infantile onset inflammatory bowel disease က rare ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တင်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခါတော့ဒီ incidence of ulcerative colitis ကလည်း Asia and Middle East မှာ increasing trend ဖြစ်လာတာတွေ့ရပါတယ်။ဒါကတော့ Department of Gastroenterology Management Hospital ရဲ့ data လေးကိုပြောချင်ပါတယ်။10နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင် total registered case of UC က250ရှိပါတယ်။2018မှာဆိုရင်25ယောက်2019မှာ38ယောက်2020မှာဆိုရင် COVID ကာလမှာတောင်မှ newly diagnosed 25ယောက်ရှိပါတယ်။အဲဒီ25ယောက်ထဲမှာ2ယောက်ကတော့ pediatric IBD case ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့2ယောက်ထဲမှာမှအခုတင်တဲ့ infantile onset IBD case လေးအပြင်နောက်တစ်ယောက်ကတော့9နှစ်နဲ့9လကလေးလေးဖြစ်ပါတယ်။သူကတော့ very early onset IBD case ဖြစ်ပါတယ်။ pediatric IBD case တွေမှာဆိုရင် early diagnosis ရဖို့ရန်အတွက်ဆိုရင် challenges တွေရှိတယ်လို့ management လုပ်ပေးတဲ့အခါမှာဆိုလည်း challenges တွေအများကြီးရှိပါတယ်။ဒီကလေးမှာဆိုရင်လည်း presentation က6လကနေစပြီးမြဲ definitive diagnosis ကိုတစ်နှစ်8လမှရခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ management မှာဆိုရင်လည်းတချို့ case တွေမှာဆိုရင် remission ရဖို့ရန်အတွက် biologic agents တွေသုံးရတာတွေ့ပါတယ်။အဲကြောင့်မို့လို့ infants တွေမှာ repeated bloody diarrhea နဲ့လာရဲဆိုရင် ulcerative colitis ကို differential diagnosis တစ်ခုအနေနဲ့ထည့်သွင်းစဉ်းစားဖို့လိုပါတယ်။လိုမှသာ disease ကို early pick up လုပ်နိုင်မယ် early treatment ပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါမှသာ good outcome နဲ့ complications တွေကိုကာကွယ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင် parental counseling နဲ့လည်းရင်းရည်ကြည့်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီ disease က chronic disease ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူတို့တေချာနားလည်ဖို့ရအတွက်လိုပါတယ်။နောက် colonoscopy လည်းနောက်လိုရင်လို့သူတို့လုံးဝမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူတို့တေချာနားလည်ဖို့ရအတွက်ရင်းရည်ကြည့်ပါတယ်။ proper investigations appropriate treatment နဲ့ meticulous follow up တွေနဲ့ဆိုရင်ဒီကလေးလေးတွေ normal healthy life ရနိုင်ကြောင်းပြောကြားရင်းနဲ့ကျွန်မရဲ့ဒီ case presentation လေးကိုညီကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you, Dr. Nimya Sui, for your great effort to get a diagnosis. Yeah. So, tomorrow pediatric model, specialty yaro akuma. The two are newborn period, but not the two infant period or infantile period. So, GIR or Timidari would do Piana, the Nila Beshidi, no? So, Kalitili or Colonisco Loposonali, Trokeke. Now, Miba, Lake or Break Chilubo, no? The two way and divided by a count on a piano, no? Alumni, Pit, Rejamu, the Kaleo diagnosis, the Chalo period, Rejamu, Jesus de Mani. Question and answer box one or Bama or Madrid. တခုရှိပါတယ်မတခုရှိပါတယ် anonymous any different points ဆိုတာအဲ့ဒါလေးတစ်ခုရှိရမှာဟုတ် who will any different points between a UC and Crohn from the history and physical examination in this case okay UC နဲ့ Crohn's မှာဆိုရင်တော့ကွဲပြားတဲ့ချက်ကကြတော့ဒီ UC မှာဆိုရင်သူက bleeding power return နဲ့လာတာများပါတယ် 90% လောက်ကCrohn's မှာဆိုရင်တော့ growth failure နဲ့လာတာ presentation စတာပိုများနိုင်ပါတယ်ပြီးတော့ abdominal pain ရှိရခြင်းကတော့တူတူပါပဲ physical examination မှာဆိုရင်လည်းဒီတိုင်းမကွဲပြားပါဘူးအဓိကကတော့သမီးတို့ definitive diagnosis ရဖို့ရန်အတွက်ဆိုရင်တော့ endoscopy လုပ်ဖို့လိုပါတယ် endoscopy ရ biopsy က definitive diagnosis ရနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ယောက်ကတော့ Professor ညွှန်ဝင်းမိထားတယ်ထင်တယ်နော် How long should we continue the mesalazine ဟုတ် mesalazine ကတော့သမီးတို့ဟိုတောက်လျှောက်တော့ပြီးဖို့လိုပါတယ်ရှင်disease အခုဆိုရင်တော့သူက clinical remission ရော biochemical remission ရောရနေပါပြီဒါပေမဲ့ဒီ infantile onset IBD လေးရတော့ဒီ prognosis ကအရင်မကောင်းပါဘူးသူတို့ရဲ့ relapse rate ကလည်းများပါတယ် 90% လောက်က relapse ဖြစ်နိုင်တယ်တစ်နှစ်အတွင်းကိုပြန်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲကြောင့်မို့တောက်လျှောက်ပေးဖို့လိုတယ်ပြီးတော့သမီးတို့အဓိကတော့ endoscopic mucosal remission ရဖို့ရအတွက်အရေးကြီးပါတယ် mucosal remission ရမှသာလျှင်ဆေးကိုရက်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲကြောင့်သမီးတို့နောက်ဆုံးမှာဆေးရက်ဖို့ရန်အတွက်စဉ်းစားပြီးဆိုရင်တော့ endoscope colonoscopy ပြန်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ် So question number zero, no? So thank you, Dr. Nimya Sui. The fourth speaker is Dr. Jin Jin Chong from Macquarie Children's Hospital. Presentation topics title is infant requiring repeated blood transfusion. Dr. Jin Chong, please.
Good evening, everyone. I am Dr. Jijin Chong from University of Medicine, Madrid. I would like to present a case of child with anemia child. Found here to 11-month-old boy residing at Magui was admitted to Magui Regional Hospital on 5th January 2021, presented with pallor for 3 days, lethargic for 3 days. Mother noted pallor for 3 days, not associated with fever, dyspnea, autonia, high color urine, and mucocutaneous bleeding. There is no neurological restriction and urinary and bowel symptom. No yellowish discoloration of skin and sclera, no bone and joint swelling. Past medical history of hospitalization for 2 times. First time is the 6-month-old age and second time is the 8-month-old age with similar symptoms. Blood transfusion were given in each time of hospitalization. No history of prolonged fever. CNS MRH, my weight is 3 kg. No complication, no history of neonatal jaundice. Maternal infection screen was clear. No history of maternal illness during pregnancy. Feeding history, he was given exclusive breastfeeding up to 4-month-old age, then weaning diet started. Immunization history, he was received immunization according to EPI schedule. No history of regular uses of traditional medicine, normal developmental milestone. Family history, he is the second child of unrelated healthy couple. His elder brother has no similar problem. No history suggested of less exposure. On physical examination, general condition is lethargic, afebrile, mud pallor presence. There is no jaundice. Weight and height is less than 3rd centile. OFC is 43 centimeter, which is on the 3rd centile. Weight for height is between -2 and -3 standard deviation. MUAC is the 11 centimeter. There is no facial dysmorphism and no bleeding manifestation. No tan hypoplasia, hyper and hypopigmentation. There is no generalized limb adenopathy and no bone and joint tenderness. Abdominal examination level is 3 centimeter, small surface, fine inconsistency and sharp edge. Spleen is not palpable. Respiratory system review normal. Cardiovascular system examination is the heart rate is 120 per minute, hemimobile presence and no sign of heart failure. ဒီပုံလေးကတော့ဒီကလေးရဲ့ပုံလေးဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ investigation summary ပါ first time of admission ကကျတော့ 6 month or 8 month complete breast count လောက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ HB က 1.4 နဲ့ retic count ကကျနေပါတယ်။အဲ့မှာ blood fin ကတော့ anisocytosis နဲ့ target cell တွေ့ရပါတယ်။အဲ့အချိန်မှာ peg cell transfusion လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ second time of admission က 8 month or age ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့အချိန်မှာလည်း hemoglobin က 2.2 ရဲ့ retic count ကကျနေတယ်။ blood fin ကကျတော့ hypochromia, microcyte and target cell and anisocytosis ကိုတွေ့ရပါတယ်။အဲ့အချိန်မှာလည်း peg cell transfusion လုပ်ခဲ့ပါတယ်။နောက်ထပ်3လမှာ 11 month or age က third time admission နဲ့အဲ့အချိန်မှာလည်း hemoglobin က 1.7 နဲ့အဲ့ချိန်မှာလည်းပက်ဆယ်လိုခဲ့ပါတယ်အဲ့ချိန်မှာဒီရဲ့မကွေး hospital မှာစဉ်းစားတာက differential diagnosis က recurrent blood transfusion လည်းလိုနေတယ် retic count ကလည်းအကျနဲ့ဆိုတော့ကကျတော့သူ့ကိုပက်ဆယ်pure cell aplasia လား congenital dyserythropoietic anemia ကိုစဉ်းစားပြီးတဲ့အခါကျတော့ရန်ကုန် hemato and onco unit နဲ့ consult လုပ်ခဲ့ပါတယ်လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ကလေးကိုYCH ကို refer လုပ်ခဲ့ပါတယ်ဒါတော့ first time admission 6 month or age မှာ hemoglobin electrophoresis လုပ်တဲ့အချိန်မှာလည်း normal HB pattern တွေ့ရပါတယ် GCPD က not deficient နဲ့ contact ကလည်း negative ပါ second time admission က 8 month or age မှာ HBs antigen ရဲ့ HCV antibody ရဲ့ HIV antibody စစ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလည်း all non reactive ပါပဲ ion study လုပ်တဲ့အချိန်မှာ ferritin ကတက်ပြီးတော့ ion နဲ့ TIBC ကကျတော့ကျနေပါတယ်တော့ infection screening လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလည်း non reactive ပါပဲ ES က 5 mm ဖြစ်ပြီးတော့ LDH က 905 unit per liter ဖြစ်ပါတယ်11 month or age ကကျတော့ YCH မှာပြန်ပြီးတော့ခါကျတော့ hemoglobin electrophoresis ကိုလုပ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာလည်းသူကတော့ normal HB pattern ပဲထွက်ပါတယ်ဒါတော့မကွေးမှာ treatment ကကလေးကို peg cell transfusion နဲ့ nutritional နဲ့ multivitamin support ပေးခဲ့ပါတယ်ပေးခဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့10ရက်တလ2021မှာ hemato onco unit YCH ကို refer လုပ်ခဲ့ပါတယ်ဒါတော့ YCH hemato onco unit မှာ peripheral blood fin ဆွဲထားတဲ့ဥစ္စာလေးပါအဲ့ဒီရဲ့အဖြေကတော့ hypochromic microcytic anemia နဲ့ normal WBC count ရဲ့ platelet ကလည်း adequate လို့တွေ့ရပါတယ်ဒါကတော့ bone marrow
ဘုံမဲတို့လောက်ထားတဲ့ဥစ္စာတွေပါလို့ဘုံမဲတို့က low power fee မှာလည်း hypocellular fragment နဲ့ trace ကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါ medium power မှာလည်း hypocellular fragment and trace ကိုပြထားပါတယ်ဒီမှာတော့ hypolobated megakaryocytes ကိုပြထားပါတယ်ဒါကြောင့် high power fee မှာလည်း electroblast ကကြတော့သူကအရန်ကိုနည်းနေတဲ့ electroblast ဒီရဲ့ဘုံမဲတို့မှာတွေ့နေရပါတယ် reduced red cell precursor ဖြစ်နေပါတယ်ဒါကတော့ normal ဘုံမဲတို့နဲ့သူ့ရဲ့ဘုံမဲတို့ရဲ့ result ကိုရှင်းထားတာပါ normal ဘုံမဲတို့မှာကျတော့ electroblast တွေများပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီခု red cell precursor တွေကအရန်နည်းနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါကလည်းဘုံမဲတို့ result ကိုပြထားတာပါအဲဒီက erythroblast တွေက normal ချက်ကိုအရန်နည်းနေပါတယ်ဘုံမဲတို့ report မှာကျတော့သူက hypocellular fragments and trace လို့ပြောပါတယ် reduced electrolyte precursor နဲ့ dysplasia in granulocyte and megakaryocyte lineage ကို remark လုပ်ခဲ့ပါတယ် differential diagnosis of anemia reticulocytopenia မှာဆိုရင် pure red cell aplasia လား pediatric myelodysplasia syndrome ရဲ့ viral infection မှာဆိုရင်တော့ parvovirus B19 ရဲ့ hepatitis ရဲ့ EB viral infection ရဲ့ autoimmune ကြောင့်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါတော့မန္တလေးကနေ950မှာဒေါက်တာကေတန်အောင်သိရှိထားတဲ့ case လေးတစ်ခုကိုသင်ပြချင်တာပါဒီ case မှာဆိုလည်းဒီခုမကွေးမှာတွေ့တဲ့ case နဲ့ similar symptom ကြတော့သူက anemia repeated blood transfusion လိုအပ်တဲ့ case လေးပါဒီ case မှာဆိုကလေးက9 months ကိုနဲ့ရေဦးကကလေးလေးပါသူမှဆိုလည်း dysmorphic feature မရှိဘူးဒါပေမဲ့သူမှ micbella နဲ့ tinsor jaundice ရှိတယ် liver 8 cm ရဲ့ spleen 5 cm နဲ့ thought infection screen နဲ့ EB virus screen လောက်တော့လဲ negative ထွက်လဲနောက်ပြီး ferritin ကတော့ increase ဖြစ်နေတယ် B12 နဲ့ folic ကကြတော့စစ်လိုက်တော့လဲ normal ပါပဲအဲ့ချိန်မှာသူကဘုံမဲတို့လှုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့ congenital dyserythropoietic anemia လို့ remark ပေးပါတယ်ဒါလေးကကြတော့သူကဘုံမဲတို့မှာတွေ့ရတဲ့ breaking of the electroblast ကိုပြထားတာပါဒီရဲ့ပုံလေးမှာကြတော့သူက electroblast with bilobe nuclei connected with nuclear chromatin bridge ရှိတဲ့ဥစ္စာကိုပြထားတာပါဒီပုံလေးကတော့ binuclearity of electroblast ကိုပြထားတာပါဒီရဲ့ဘုံမဲတို့အဖြေကကြတော့ CDA type 1လို့ထွက်လာပါတယ်အဲ့ဒီရဲ့ CDA type 1မှာဆိုရင်သူရဲ့ hallmark ကကြတော့ presence of the incompletely divided cell with thin chromatin bridge between the pair of the electroblast which may also be seen between the two nuclei in a single cell လို့ပြောထားပါတယ်ဒါကတော့ congenital pure red cell aplasia နဲ့ CDA ရဲ့ကွာခြားချက်ကိုပြောပြထားတာပါcongenital pure red cell aplasia မှာဆိုရင် age of presentation ကသူက first 12 months of life မှာစာမှာဖြစ်တယ်သူရဲ့ clinical feature ကတော့ variable ဖြစ်တယ် diamond black fan မှာဆိုရင်တော့သူမှာ dysmorphic feature တွေကတော့သူမှာ small head ရယ် white eye ရယ် flat nose ရယ်တွေ့ရတယ် organomegaly ကကြတော့သူက uncommon ပါပဲ MCV ကသူမှာဆိုရင် commonly ကတော့ normocytic macrocytic red blood cell ကိုတွေ့ရပါတယ် retic count ကတော့ decrease ဖြစ်နေပါတယ်ဘုံမဲတို့မှာဆိုရင်သူမှာဆိုရင် erythroid hypoplasia ကိုတွေ့ရပါမယ်CDA မှာဆိုရင်တော့ age of presentation ကတော့ childhood or early adult မှာ present လုပ်ပါတယ် clinical feature ကတော့သူက variable ဖြစ်ပြီးတော့သူမှာဆိုရင် splenomegaly ရဲ့ organomegaly and jaundice က common ဖြစ်ပါတယ် MCV ကကြတော့သူက type of CDA ပေါ်မူတည်မှ variable ရှိပါတယ် retic count ကတော့ discrete ဖြစ်နေမယ်ဒါပေမဲ့သူမှာဘုံမဲတို့မှာတော့ erythroid hyperplasia ကိုတွေ့ရမှာပါဒီခု case လေးမှာကျတော့ဘုံမဲတို့မှာကျတော့ erythroid hypoplasia ကိုတွေ့မှာဒီခု case လေးကိုတော့pure red cell aplasia လို့ diagnose လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဘုံမဲတို့ aspiration မှာတော့ဘုံမဲတို့ aspiration လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာအခုနောက်ပိုင်းerythroid adenine amylase activity ရဲ့ genetic study လုပ်ဖို့တော့ plan ရှိပါတယ်သူရဲ့pure red cell aplasia မှာဆိုရင် treatment မှာဆိုရင်တော့ per hour prednisoloneကို 2 mg per kg per day ကိုပေးပြီးတဲ့အခါကျမှ hemoglobin က 10 gram per deciliter ရောက်ရင်တော့ debar လောက်တော့မှာပါ pet cell transfusion ကိုလိုအပ်ရင်တော့ pet cell transfusion ပေးမှာပါနောက်တစ်ခုကကျတော့သူ့ရဲ့ treatment မှာကျ hemomyotic stem cell transfer ပါမယ် alternative therapy တွေအနေနဲ့ကတော့ electropoietin ရဲ့ immunoglobulin ရဲ့ androgen တွေအနေနဲ့ရှိပါတယ်သူရဲ့ pure red cell aplasia ရဲ့ prognosis ကတော့သူကတော့ steroid ကို response လုပ်တာက 80% ရှိပြီးတော့ overall survival rate ကတော့ 40 year မှာဆိုရင် 75.1 plus or minus 4.8% လို့တော့ပြောပါတယ် other differential တွေကိုပြန်ပြီးတော့ exclude လုပ်ဖို့ဆိုရင်တော့ EB viral နဲ့ parvovirus B19 infection အတွက်ကတော့ viral study တွေလုပ်ဖို့လိုပါတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ pediatric myelodysplasia syndrome အနေနဲ့ကတော့ cytogenetic study တွေလုပ်ဖို့တော့ရှိပါသေးတယ် Thank you သမီး Okay ကြာနေလားသမီး
မရှိတော့အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် so the case မှာတော့ကျွန်မအထူးပေါ့လေဟိုကျေးဇူးတင်ချင်တာကတော့လေဒီ case က10ရက်နေ့တော့ရန်ကုန်ကလေးစိတ်ကိုလွှဲထားတာပေါ့နော် Sunday အထိကျွန်မတို့လူနာကိုရှာမတွေ့ပါဘူးရှင်အဲ့ဒါလူနာမရောက်လာအောင်ကြာတာပြင်းနေ့ရောက်ပြီးတော့ N1 မှာရောက်နေတာပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီနေ့ရက်အတွင်းမှာပဲဒါ Professor A ခိုင်နေတော့ကကေတွဲအောင်ဒေါက်တာကေတွဲအောင်ရေနောက် pathologist ပေါ့ E ရွှေနဲ့E ဖြိုဝင်းတို့ကနေပြီးတော့ဒီမနေ့ကတခါတည်းဘုံမဲတို့တခါတည်းဒီနေ့ဟိုအချိန်မြောင်ကြည့်ပြီးအတွက်ကြောင့်သူတို့လည်းအကုန်လုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မေးကြမေးခွန်းကအေးခိုင်ကတော့ thank you so much UMG and the KTL and the YCH laboratory team to reach the diagnosis body so အချိန်ကလည်းအခုကွက်တိလောက်ဖြစ်နေတာပေါ့နော်ကျော်ကျော်ဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ဒီနေ့ case လေးခုတင်ခဲ့ပါတယ်တခုကတော့ပေါ့ COVID နဲ့ပတ်သက်လို့ကျမတို့ကလေးစိတ်မှာလည်း9ရက်6ရက်လောက်တွေ့ပါတယ်အကုန်လုံးက fever ရှိတယ်အကုန်လုံးက inflammatory marker တွေတက်တယ်နောက်ပေါ့ non-purulent conjunctivitis ရှိတယ်ပေါ့နိဒါလည်းတူတူပါပဲအကုန်လုံးဒီ second wave မှာတော့အများကြီးဖြစ်လာတာရှိတယ်ပေါ့နောက်ကျန်တဲ့3ခုကတော့ကျမတို့ specialty တွေပါ special hemato onco GI ပေါ့နော် GI အဲ့ဒီဟိုဒါ specialty တွေအကုန်လုံးကဖွံ့ဖြိုးလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ specialty pediatric specialty ကိုဖွံ့ဖြိုးအောင်အားပေးခဲ့တဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးတွေအကုန်လုံး training ရအောင်စူးစမ်းပေးခဲ့တဲ့အကုန်လုံးကိုလည်းကျမတို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးဦးမဟန်ခုပြောပါလားမပြောပါဘူးဟိုကျွန်တော်တို့လေအရင် I'm really very happy because ကိုယ့်ဟိုပါပေါ့နော် the next generation တွေကဒီလိုပေါ့ဟိုသူတို့ဆွေးနွေးနေရတယ် they are very exciting နော် new diagnostic methods တွေနဲ့ new treatment modalities နဲ့လုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့သူတို့ရတော့ဒါတွေမလုပ်တတ်ဘူးရှာလည်းမရှာနိုင်ဘူးနော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲဒီတော့လည်းဘာမှသိပြီးတော့ဟို diagnostic facilities တွေလည်းမရှိဘူး training တွေလည်းအဲ့လိုဟို subspecialty သွားတာတွေမရှိဘူးပေါ့နော်မရှိတော့I just want to say that I'm really very glad for the advances that are made and I think we will still go forward and do more especially ပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးတော့ကလေးတွေအတွက်လုပ်နေရလေနော်ကလေးတွေအကျိုးရှိအောင်ကျွန်တော်လုပ်နေတာဆက်ပြီးတော့ကြိုးစားကြပါ new generation next generation တွေလည်းဆက်ပြီးတော့မွေးကြပါလို့ကျွန်တော်တို့ကတော့တန်းနေများတော့ပံ့ပိုးတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လည်း training facilities တွေ training already ရအောင်ပေါ့ရှာပေးနေပါတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကပါလဲဆိုတော့လောလောဆယ်လုပ်နေတဲ့ဆရာကြီးတွေလောလောဆယ်လူငယ်တွေကလည်းအားတဲ့ပြောဆက်လုပ်ပါနော်ကျွန်တော်မြင်ရအရင်ကအားရှိလို့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဟိုတော့အခုဒါဗီဒီယိုဆက်ရှင်ပြီးတဲ့ဆိုရင်တော့ပိတ်ပွဲနဲ့စုပွဲခန်းနာကျင်းပမှာဖြစ်ပါတယ်ဆရာဘယ်လိုပြောရတော့ကြည့်ရတော့တက်နေရင်တော့ခဏလေးနေပြပါလားနော်လူမရှိဘဲနဲ့ပိတ်နေရမှာဆိုတော့ကိုလူတွေလည်း request လုပ်တာပါနော်ကလေးဆရာဝန်တွေကတော့ဒီတစ်ခါတော့နောက်ဆုံးပြောရတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခေါက်ကြာရင်တော့အရင်ဆုံးပြောတဲ့လူဖြစ်သွားမှာပါ300ကျော်ရှိပါတယ်ဟုတ်တယ်အားရှိပါတယ်ဆိုတော့ MC ရဘယ်သူလုံးမှလည်းမသိဘူးနော်ဟိုအစပိုင်းမှာဟိုတော့မမကြီးလည်းပြောစရာရှိတယ်ဆိုတော့နော်ဆိုမမကြီးရောက်ပြီလားတော့မမကြီးရောက်ပါပြီဆရာအဲ့ထွက်လိုက်တယ်ဆရာမထွက်ပါနဲ့နေလို့ရတယ်ပြီးတော့အကုန်လုံးနေလို့ရပါတယ် you are in the panelist နော်အကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့ပိတ်ပွဲမှာဆင်နွှဲလို့ရတယ်နော်ထွက်စရာမလိုအမမြူလုပ်ထားပါတယ်ရှင်တော်မကြီးတမ်းကြားရအောင်ဖြစ်နေသေးတယ်တော်မကြီးတမ်းကြားရအောင်ရပါမယ်ရပါရတော့ဝင်လာဟုတ်ကဲ့
ဆရာကြားလားမသိ Yeah, yeah. ကြားပါပြီကြားပါပြီโอเคပါ အခုအခမ်းအနားကတော့မြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်တင်68ကြိမ်မြောက်ဆရာဝန်ညီလာခံပိတ်ပွဲအခမ်းအနားဖြစ်ပါတယ်ဒီအခမ်းအနားနဲ့အတူကျမတို့ရဲ့ဒီညီလာခံတစ်လျှောက်မှာပေါ့နော်ကျမတို့စီကိုတင်သွင်းခဲ့တဲ့ paper နဲ့ poster တွေကိုရွေးချယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ best poster နဲ့ best paper award ပေးခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကြီးညာပြီးမှဖြစ်ပါတယ်ဒီပုံစံလေးတစ်ခုပြဆရာတို့ရဲ့ brand နဲ့ပုံလေးတစ်ခုပြဒီမှာပုံမရှိဘူးနော်ဟုတ်ဒီခဏမှာမြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်းဥက္ကဋ္ဌဆရာဦးထင်အောင်စောကနေပြီးတော့မှအဖွင့်မှာစကားပြောကြားခဲ့ပါတယ်နောက်တစ်ခုလေနောက်တစ်ပုံသွားနော်နောက်တစ်ပုံသွားနော်PowerPoint စပါနောက်တစ်ပုံသွားနောက်တစ်ပုံသွားနော်အေးအဲ့ဒါပဲလေခဏ poster ပါအေးအဲ့တော့ပထမဆုံးမှာ poster နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တတိယဆုကိုဒေါက်တာငိမ့်စုအေးပေါ့နော် Change of Public Compliance with COVID-19 Prevention Guideline imposed by Ministry of Health and Sport Myanmar 2020ကိုရရှိပါတယ် poster ဆုများကိုဆရာကြီးဥပဒေသက်ခင်မှပေးခဲ့ပါတယ်ထို့အတူငွေကျပ်3သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာလည်းချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်နောက် poster ဒုတိယဆုရှင်ကတော့ဒေါက်တာနှင်းမြတန်တာဖြစ်ပါတယ် preliminary report of using non-cryopreserved test feasible for ASCT or relapse refractory lymphoma ဖြစ်ပြီးတော့ဒုတိယဆုဖြင့်ငွေကျပ်2သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာကိုဆရာကြီးဥပဒေသက်ခင်မှချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်ပထမဆုရှင်ကတော့ဒေါက်တာဒေါ်အေးကြီးဖြစ်ပါတယ်စစ်တက္ကသိုလ်နှစ်မြောက်ကလပါဆေးရုံ hematology ဝါမှာဖြစ်ပါတယ်ခေါင်းစဉ်ကတော့ outcome of hematology patients with COVID-19 from North Oklahoma General Hospital and Teaching Hospital poster ဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုဖြစ်ငွေကျပ်3သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာကိုပါမောက္ခဒေါက်တာဥပဒေသက်ခင်မှချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်နောက်ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ Best Paper Award ကိုချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီဆုများကိုတော့မြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်းဥက္ကဋ္ဌဆရာဦးထင်အောင်စောမှချီးမြှင့်တဲ့နေရာမှာတတိယဆုကိုဒေါက်တာချန်းကိုဝင်းစစ်တက္ကသိုလ်နှစ်မှနော် Study of urinary cam protein in urinary cam injury molecule 1 and renal outcome in piperbite ပါတတိယဆုအနေနဲ့ငွေကျပ်2သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ် next ဒုတိယဆုကဒေါက်တာထက်စော်လင်းဖြစ်ပါတယ် aspartate aminotransferase and platelet count ratio with severity of the dengue infection စစ်တက္ကသိုလ်နှစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယဆုငွေကျပ်3သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာကိုမြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်းဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာဦးထင်အောင်စောမှချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်ပထမဆုရှင်ကတော့ဒေါက်တာအေးမီဆန် Department of Microbiology University of Medicine 1 ရန်ကုန်မှဖြစ်ပြီးတော့စာတမ်းမှာfecal carriage of the carbapenem resistant enterobacteria CAs in selected community ဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုဖြင့်ငွေကျပ်5သိန်းနဲ့ဂုဏ်ပြုမှတ်တမ်းလွှာကိုပေးအပ်ခဲ့ပါတယ် next ဒါအပြင်မြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်းမှနှစ်စဉ်ချီးမြှင့်ပေးပါသောပါမောက္ခဦးခင်မောင်ဝင်းယောဂဗေဒထူးချွန်ဆုကို next မအေးမြတန်တာ2 final part 2 junior University of Medicine 1ရန်ကုန်ကိုချီးမြှင့်ခဲ့ပါတယ်။တစ်ချိန်တည်းမှာလည်းမြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်း past president ဆရာကြီးဦးရေးမရမှပါမောက္ခဦးခင်မောင်ဝင်းပညာသင်ဆုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းရှင်းလင်းခဲ့တယ်။ပြီးတော့ပညာရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌဆရာဦးရေးမရမှမအေးမြတန်တာ2ကိုပါမောက္ခဦးခင်မောင်ဝင်း prize for pathology ဆုကိုချီးမြှင့်ခဲ့ပြီးတော့အခမ်းအနားကိုစုဝေးခမ်းနားကိုယူသိမ်းခဲ့ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ဒါကျမတို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်သင်းရဲ့69ကျော်ညီလာခံပိတ်ပွဲအစီအစဉ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပိတ်ပွဲအပိတ်မိန့်ခွန်းပြောကြားပေးပါရန်အကယ်ဒမစ်ပညာရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌပါမောက္ခဆရာကြီးဦးရေးမောင်ဟန်ကိုယူသေးစွာဖိတ်ကြားပါတယ် Hello, Mingala. Good evening to everyone. I know it's getting very late and everyone must be tired, exhausted after 3 full days. This workshop. Chala.
နည်းနည်းလေးတိုးတယ်ဆရာ တို့လားဟုတ်လားခုနအခုကကြာလား ကြားပါလေ ပါတယ်ဆရာ ကြားပါလေကြားပါလေ Okay. So we have come to the final moments of this 67th Myanmar Medical Conference. In this 3 days of academic events, we have actually learned so many new experiences. Being the first virtual conference in a new normal way, I'm sure all the organizers, the panelists, as well as the participants have enjoyed this unprecedented form of conference in an unprecedented time. I'm not sure about others, but for me, it's a very, I've gone through, I've learned so much. I have listened to so many interesting topics, so many exciting new things, because a lot of new guidelines and approaches has been discussed, and many new experiences are shared amongst our colleagues. And for this, I would say that we have come to a successful conclusion. But before that, I would like to thank everyone, every single one who has put all the efforts, all the organizing committee members and all the group members from different subcommittees. And particularly those that who have contributed in the academic events, the chairpersons, speakers, panelists, who have shared all their new ideas and their knowledge, not only knowledge, but all the experiences they had gone through, to the pharmaceutical industry who have sponsored in an unlimited way that we could have used just solely for the educational support. And of course, to the event managers, the MEMC, who have worked together for the first time and who have actually worked tremendously, tried to support us to make this big academic event a very enjoyable one. And especially to those who have stayed until now, until very late. We never come to this, 6:30 p.m. Normally we end 5 or 5:30 every year. But for this year, we have more symposia, more academic events that we could share amongst ourselves. And I'm really grateful for that. So before I conclude, I would say that this has become a very memorable, very beneficial, and a very successful one. Thank you everyone for staying tight. And let's meet again at this time, maybe face to face, or maybe blended. Okay, bye-bye, and see you again next time. Huh? Academic, eh? Mamaji, bashi dile Mamaji. Phone or gabam jine phone. Uro general online sign pay a minute. ဟုတ်လား ရှင်းဆိုပြပါပြုရှင်းဆိုပြပါပြု ဩဂရကြီးပဲဆိုမှာပဲထင်တယ်နော်โอเคကျေးဇူးရတင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီလိုအခက်ခဲတွေလေကျွန်တော်တို့တကယ်တော့3လမပြည့်ဘူးကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့လုပ်ကြတာဝိုင်းပြီးတော့ဟုတ်ဆရာ လုံးမယ်မလုံး 3လကျော်လေးမှပြီးလောက်ရတာဟုတ် လုံးမယ်မလုံးဘူးဆိုပြီးတော့ဆွေးနွေးနေကြရင်လည်းကဲမဖြစ်တော့ပါဘူးလုံးမယ်ဆိုလဲဘောကျွဲလုပ်ကြအောင်ဆိုပြီးထားလုပ်တာဟုတ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြင်တာတော့လေဒီ academic events တွေကတော့အရင်တိုင်းပါပဲ I think we all enjoy it we all ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးအပတ်တိုင်းကျမတို့အစည်းအဝေးလုပ်ပေးရတယ်ဟိုတိတ်တိတ်မြင့်လည်းအခုခေါင်းလေးနည်းနည်းကိုက်နေရှာပြီဆရာတိတ်တိတ်မြင့်နည်းနည်းကိုက်နေရှာအသက်မတော့ပါဘူးခေါင်းမကိုက်တော့ပါဘူးဟုတ်ဆရာနော်ကျွန်တော် feedback form တွေလည်းပို့လိုက်ပါပြီပို့လိုက်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာအားလုံးစီကလည်း we want to know နော်ဘယ်လိုများမြင်တယ်လဲအားလုံးရဲ့အမြင်တွေနဲ့နောက်နှစ်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးလုပ်တဲ့အခါမှာစဉ်းစားလို့ရအောင်ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တခွန်းလေးပါဟုတ်ဆရာတနည်းအားဖြင့်တော့အစတုန်းကတော့စိုးရိမ်ခဲ့တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ရတဲ့ attendance ကို
Probably I as a county. On general virtual load so we may session in my attendance. In fact, we have been able to reach more doctors throughout the country using this virtual platform. Live data but do we make no Toro Miamia participate don't I know Joshi you say to the pay our academic committee Okatas here who came up to way Jesu Jamai. Now go let's happy Okata look. Re she knew Ashi Bilonia. To a child of Legion Yashibabili. Why support Akora My yeah. see email and Lulushi. Along with Jesus, Along wine loot. General Yamanda, general expected that heck would totally go there. Check out you any She got a Yama to give us, general Okay, thank you so much. Bye bye. We'll see you again.